Cov lus nyob hauv Lukas ntawv Moo Zoo. Yexus rov ntawm dej Yoladas los, nws muaj Leej Ntuj Plig Tshiab nyob puv hauv nws. Leej Ntuj Plig coj Yexus mus nyob teb chaws suab puam 40 hnub, dab phem ntxias Yexus. Tas lub caij ntawd Yexus tsis noj dab tsi li. Thaum dhau 40 hnub lawm, nws tshaib plab. Dab phem hais rau Yexus tias, Saib, koj yog Tswv Ntuj Leej Tub no, koj hais kom lub pob zeb no txia ua mov. Yexus teb rau dab phem tias, Muaj lus sau cia tias, neeg tsis kawg muab mov los yug txoj sia xwb. Dab phem coj Yexus nqe mus saum ib qhov chaw siab. Ib sij huam, nws muab tag nrho cov ceeb tsheej nyob ntiaj teb rau Yexus ntsia. Ces dab phem hais rau Yexus tias, Kuv yuav muab cov ceeb tsheej ntawd lub peev xwm thiab lub koob meej huv tib si rau koj, vim kuv tau txais ua kuv tug, kuv xav muab rau leej twg kuj tau ywj kuv siab. Li ntawd, yog koj pe kuv, mas tej ntawd yog koj tus tas huv si. Yexus hais rau dab phem tias, Muaj lus sau cia tias, koj yuav pe Huab Tais koj tus Tswv Ntuj, koj yuav teev nws tib leeg xwb. Dab phem tseem coj Yexus mus pem Yeluxalees, ces dab phem muab Yexus tso saum lub ruv Tuamtsev teev Ntuj. Dab phem hais rau Yexus tias, Saib, koj yog Tswv Ntuj Leej Tub no, koj dhia saum no lawm puag hauv, vim muaj lus sau cia tias, Ntuj yuav txib nws cov tub so kom lawv zov koj, thiab tseem sau ntxiv tias, lawv yuav nqa koj hauv lawv txhais tes, kom koj txhais taw txhob dawm ib lub pob zeb li. Tab sis Yexus teb rau dab phem tias, Muaj lus sau hais tias, koj yuav tsis txhob ntxias Huab Tais koj tus Tswv Ntuj. Dab phem ntxias Yexus kawg tswv yim, ces nws txav ntawm Yexus mus tos dua lwm lub zoo sij hawm. Huab Tais Pleev.